Wan dee Mames un Papes äare Kjinja wudden ieescht wua han lajen gonen un doa fuat gonen un sajen, dee wudden aulwaussen, daut wudd kjeenmol passieren. Dee wudden doa stoawen. Dee wudden nich waussen kjennen. Ekj hab eene Froag fa junt vondoag. Waut doo jie toom Erfolg em Läwen han? Success. But the net éxito, waut doo jie? Stonen un kjikjen, nich? Waut doo jie toom to irjentwaut komen em Läwen? Wua wie oppwaussen deeden, doa must wie schaufen toom waut han. Un wie kunnen nich zemorjes em Bad bliewen soo lang aus wie wullen. Wie musten oppstonen, wie musten gonen, wie musten waut doonen. Wie hauden jelieet schaufen, sea schaufen. Un ekj weet, daut es nich eena von junt vondoag, waut wudd sajen, jie sent sea goode Oabeida, jie komen een goodet Paycheck no Hus, ooda jie han een sea grootet Business un aules schauft sea fein, ooda jie han groote Arnten, well, haft dit Joa nich soo sea jeräajent, oba mau wan daut sea räajent. Daut es kjeena, waut em Bad blift un wie denkjen bloos aus dit, well, ekj well jleewen, ekj well eene goode Arnt kjrieen, ekj well jleewen, mien Business woat schaufen, ekj well jleewen un jleewen un jleewen. Un wie woaren een Deel Erfolg han, wie woaren väl en dit Läwen han. Wäa von junt deit soo waut? Bruck nich de Haunt opphäwen, wan wie junt nu ne Fäarenj kjrieen toom bäden. Daut woa wie ieescht biem Prietschen doonen, daut dee nich weeten, woone von junt daut sent. Daut es krakjt endoont, waut fa Gloowen wie han. Wie weeten aule, toom waut moaken ooda toom Erfolg han em Läwen, dan doo wie irjentwaut. Un mie es daut schwoa von dit Thema to vetalen, wiels wie kjennen dit vondoagsche Thema sea leicht missbruken. Wie kjennen sea leicht orrajchte Wajch von dit vetalen. Väaje Sindach dan säd wie ons, wie han eene Vision aus Läwenskjoakj un wie sajen, wie wellen Gott leewen, de Kjoakj deenen un de Welt beenflussen. Daut es onse Vision, daut es wua wie han zielen. Oba dan ha wie rom onse Vision, ha wie vea Dinja, un daut nanen wie onse Mission. Daut soo to sajen, woo wie doa wellen hankomen. Un doa saj wie, soo steit, wie sajen jleewen, saj mol met mie toop, jleewen. Wäa weet, waut daut näakjste es? Waussen, deenen un gonen. Jleewen, waussen, deenen un gonen. Dit sent de vea Dinja, daut ha wie doa nich bloos hanjeschräwen, toom daut schmocka moaken loten, daut ha wie doa hanjeschräwen, wiels wie jleewen, daut dit es de Mission, waut wie aus Läwenskjoakj han, woo wie doa hankomen. Un väaje Sindach dan vetald wie von daut ieeschte Punkt, un daut nanen wie jleewen. Gloowen es een sea, sea wichtjet Dinkj. Ea wie jleewen, dan halpt daut sea weinich gonen. Ea du weetst, waut dien Gloowen es, dan halpt daut äwahaupt weinich, die zemorjes ut dän Bad rut kjrieen. Wiels wie motten een Gloowen han, eemol toom utfinjen, wäa wie sent, waut wie jleewen, daut es onse Identity, daut es, woo wie Gott auntwuaden. Oba wan wie ieescht jleewen, dan mott wie doaraun denkjen, daut Waussen es een Poat von ons jeistlichet Läwen. Waussen es bloos een Poat von ons jeistlichet Läwen. Nu, soo aus ekj säd, doa sent weinich ooda ekj hop kjeene soone Menschen, waut een Dach bloos sajen, ekj jleew un doa hab ekj foadich. Nu, de Uasoak, wuarom ekj saj, mie es daut schwoa von dit Thema to vetalen, wiels daut Thema woat soo sea, sea missbrukt. Soo schwind aus wie enne Kjoakj von Stage sajen, daut wie sellen waut doonen, dan connect wie daut emma met ons Gloowen, ooda dan connect wie daut emma met onse Erleesunk, met onse Wadajeburt. Wie motten irjentwaut doonen, toom jerat woaren. Wie motten doa noch irjentwaut to doonen, to Gott siene Jnod. Soo daut näm wie daut dan eenjemol. Un daut es nich, waut ekj well to junt sajen, daut es sea wiet auf von wua ekj well met junt, met dit han vondoag. Nu, ea wie irjentwaut sajen von waussen, well ekj junt sea, sea kloa sajen, daut du kaust niemols waussen en woo sea Gott die leewen deit. Du kaust kjeenmol, kjeenmol waussen en woo sea aunjenomen du best bie Gott. Du kaust kjeenmol waussen en woo groot Gott siene Jnod fa die es. Daut haft Gott aul entscheit fa dien Läwen. Dee haft entscheit, aum Kjriez aules foadich to moaken, aule Sind vejäwen. Aus du daut em Gloowen aunnemst ooda nich, daut es diene Sach un daut Auntwuat von diene Sied, aus du daut aunnemst ooda nich. Oba Gott leeft die, Gott well die, Gott jleicht die, Gott well met die toop sennen. Gott haft die jemoakt, om fa emma met die sennen. Un dän Wajch doo wie nich waussen. Wie doonen nich wausen en waut Gott fa ons jedonen haft. Oba wie kjennen, wan wie daut em Gloowen aunjenomen haben, waut hee fa ons jedonen haft, dan kjenn wie wausen un ons Charakta endren. Wie weeten aula, daut toom irjentwua hankomen, mott wie waut doonen. Ea jie irjentwaut hieeden, and by the way, wuarom daut hia soo lang stell wia aum Aunfank, daut wie nich wäajen dee hauden doa vejäten dän Volume opptoschruwen, daut wie wäajen ekj säd nuscht. Wist jie daut? Jo? Ekj säd nuscht. Un ea jie miene Stemm wellen hieren, dan woa ekj bloos eemol motten waut sajen. Ekj mott mie väanämen, waut to sajen. Daut es krakjt nu, woo von feina ooda nich feina Christ ekj sie, ekj mott mie väanämen, waut to sajen, soo daut jie daut hieren. Dit Läwen es voll von Dinja, waut wie motten doonen, toom wie wua hankomen. Un jie weeten sea goot, wan jie zemorjes nuscht doonen, un jie bloos oppstonen un jleewen, jie woaren em Himmel aunkomen, wan du aun Jesus jleefst. Oba du woascht noch nich hankomen em Läwen, du woascht nich han em Läwen, du woascht nich Freestikj äten kjennen. Erfolg kjemt doavon häa, von daut wie jleewen, oba dan doo wie wausen. Un ekj well daut bloos sea, sea, sea kloa moaken, daut haft nuscht met onse Erleesunk to doonen, oba daut haft to doonen met waut ons Charakta es, met waut wie bekomen, met waut wie woaren. Nu, woo säd wie ons väajen? Wie doonen nich schaufen fa onse Radunk, oba wie doonen derch onse Radunk schaufen. Vestoh jie dän Unjascheet? Wie doonen nich fa onse Radunk schaufen. Daut haft Jesus aum Kjriez foadich jemoakt. Aus hee aum Kjriez hunk, dan säd hee, daut es foadich. Wie doonen nich fa onse Radunk schaufen, oba wie doonen derch onse Radunk schaufen. Von hia un wieda, aules waut wie doonen, daut doo wie derch onse Radunk, daut doo wie aus eene Celebration. Un ekj wensch, wie säden daut mea mol soo, daut wie doonen nuscht, nuscht, nuscht en dit Läwen von hia wieda fa onse Radunk. Oba wie doonen daut aus eene Celebration, daut Gott ons jerat haft. Un mau wausen doo wie aus eene Celebration, wausen doo wie aus eene Dankboakjeit, toom bewiesen, waut Gott fa ons jedonen haft nu. Dit Wuat wausen es schwoa to erkjläaren. Wausen es schwoa to mäten. Wan ekj junt wudd froagen, de Haunt opphäwen, dee waut daut latste Joa en äa jeistlichet Läwen sea jewossen haben, woo väl von junt wudden de Haunt opphäwen? Wuarom nich? Es daut wäajen jie schämen junt om june Haunt opphäwen, ooda es daut wäajen jie weeten nich gaunz jeneiw, waut jie jewossen haben? Nu hia es een interessauntet Dinkj von wausen. Wan du aule Dach met die to doonen hast, dan woascht du daut jlikj en, woo sea du wausen deist. Hab jie daut mol soo jegonen, daut wan jie, june Kjinja, dee wausen un dee wausen, un jie weeten, dee wausen, oba jie woaren daut jlikj sea goot en. Bat doa wäa kjemt, wäa doa lang nich jeseenen haft, dan sajcht dee, dee voll meist äwaräden, dee sajen, woo haben june Kjinja soo sea jewossen? Du wist, dee hauden jewossen, oba du wist nich, woo sea dee jewossen hauden. Weetst wuarom? Wäajen du wieescht aule Dach doa, aus dee wausen deeden. Du kaust dän sien Kopp jlikj seenen opp dän Kjessen rutschen jieda Nacht. Ooda jieda Wienachten ooda jieda Jeburtsdach. Dee wausen, oba wie woaren daut nich en. Un välmol es daut soo, daut en ons jeistlichet Läwen. Mau wan wie wausen, daut es schwoa to mäten, wäajen ons jeistlichet Läwen mäten, daut wie met aule Sorten mäten. Un dan weet wie nich, aus wie jewossen haben ooda nich. Ooda, ekj wudd veleicht selfst dit sajen, aule von ons wausen, bloos nich aule aun deeselwje Sied. Heet nich soo, daut sajen, nich? Aule von ons wausen, un some wausen no väaren, some no de Sied, un some, un wie wellen oppwausen. Daut kjemt aula rut. Wie haben ons en onse Famielje väajenomen, wie wellen nich aun Wieed pikjen. Wan eena sajcht, ekj sie fat, dan proow ekj daut hia bloos fein auntostalen, dee meent, ekj sie fat, dee meent bloos, ekj hab jewossen. Mie es schmack or something. Oba jie weeten, waut ekj meen. Wie doonen aula wausen, een Wajch ooda aundren Wajch. En ons jeistlichet Läwen, daut wie uk, de Trubbel es, wie kjennen opp dusent Wäaj wausen, un wie weeten nich, aus wie jewossen haben, plus wie weeten nich mol, aus wie dän Punkt jemist haben von wausen. Vestoh jie, waut ekj meen? Doawäajen es daut wichtich, daut wie seenen, waut wie doamet meenen. Because wan wie wausen doonen, wie wellen oppwausen. Nu, ekj wensch, ekj kunn junt een Papia jäwen, fa aule von junt, daut jie mie kunnen een Dinkj dolschriewen un sajen, waut es jun Ziel von wausen? Waut es Läwenskjoakj äa Ziel von wausen? Wua well jie han wausen? Opp een Enj von Dach, jieda Dach, wan wie schlopen gonen, waut es daut, waut jie han vesocht to erreichen? Es daut mea Jelt, eene bätre Famielje? Es daut mea Menschen enne Kjoakj? Waut es dien jratstet Ziel, wan du denkjst aun daut du woascht jleichen to wausen en een Area en dien Läwen han? Wua woascht du han wausen? Because dise Welt haft väle Wäaj, woo dee ons halpt to wausen, derch aules, waut wie seenen, derch aules, waut wie hieren. De Welt well ons halpen wausen. Oba waus wie en dän Wajch, waut wie ons han väajenomen to wausen, ooda waus wie bloos? Nu, ekj well et een kjlien bät aula eefach ooda simpel moaken. Waut es Gott sien Plon äwahaupt met die? Un ekj wensch, et wia aul enne Klauss von dee aus eene Bootschoft. Un daut ekj wist, jie wudden auntwuaden, oba waut wia Gott sien Velangen fa die von Aunfank aun? Un ekj well de gaunz ieeschte Varschen enne Bibel, nich enne Bibel, oba enne ieeschte Bläda läsen, ooda de ieeschte Jeschicht, een poa Varschen väaläsen, en 1. Mose. Un dan weet wie krakjt, waut Gott met ons well. Gott sien originala, sien jratsta, sien basta Plon fa dän Mensch wia sea eefach. Weetst, waut daut wia? Dee sajcht es dit, nich wiel ea Gott dän Mensch jemoakt haud, sajcht es dit en 1. Mose 1, Varsch 26 un 27, dee sajcht: Un dan säd Gott, well wie, dee vetalt met sikj selfst, de Voda, Sän, de Heilje Jeist, dee spazieren unja sikj. Dee sajen, well wie Menschen moaken. Okay? Horch, waut dee sajcht. Un dan säd Gott, well wie Menschen moaken, dee soo aus wie sent un ons likjnen. Well wie Menschen moaken, dee soo aus wie sent un ons likjnen. Gott rät von sikj selfst aus eene Gottheit, aus eene Dreeeenichkjeit. Dee sajcht, well wie Menschen moaken, dee soo sent aus wäa? Aus Gott. Daut es sea eefach, daut brukt nich sea väl Weisheit om dit to vestonen. Gott well bloos Menschen moaken, soo aus hee wia, soo aus Gott selfst wia. Un aus hee dän Mensch jemoakt haft, en Varsch 27, dan woa jie en, dee sajcht, un Gott muak Menschen, dee soo wieren aus hee. Sea eefach. Doa es nich sea väl Weisheit too, doa sent nich sea väl Punkten too. Gott well dän Mensch moaken, soo aus Gott wia, un Gott muak dän Mensch, soo aus hee wia. Un dan sajcht daut sea met Fliet, Maun un Fru sent beid soo jemoakt aus Gott. Soo dan weet jie goot, daut haft nich met een Gender to doonen, daut haft uk nich to doonen met waut fa Kjleeda dee aunhauden, daut haft uk nich to doonen met woo dee sikj de Hoa jeflochten hauden, haft uk nich to doonen waut fa Musikj dee aun Sindachsmorjes enne Kjoakj hauden. Wan Gott sajcht, hee well de Menschen soo moaken aus hee, dan meent daut sien Charakta. Daut meent sien Charakter, sien Hoat. Woo dee leewen deed, woo dee vejäwen deed, woo dee halpen deed, woo dee deenen deed. Gott muak Menschen soo aus hee. Daut wia dän sien Plon, daut wia dän sien Velangen fa die, daut wia waut Gott aum Aunfank jeplont. Nu, wan du west weeten, waut Gott sien Wellen es fa die, daut es actually sea eefach. Du brukst nich sea, sea, sea lang no de School gonen, om daut uttofinjen, waut Gott von die well. De Trubbel es, daut een Dach brukt de twee. Nu, Gott muak ons en sien Äbenbilt. Daut meent, nä, woo mott ekj daut sajen? Daut, wan Menschen nu wudden no dän Mensch kjikjen, dan wudden dee Gott seenen. Un wan dee wudden Gott seenen, dan wudden dee dän Mensch seenen, because dee wieren, soo to sajen, Gott haud dän Mensch soo jemoakt, daut wäa emma dän Mensch wudd seenen, daut wudd an moaken aun Gott denkjen. Soo haud Gott dän Mensch jemoakt. Oba wie brucken dit Bilt een Dach twee. Wie brucken dit Bilt twee, aus wie säden, wie wellen nich no Gott sien Äbenbilt jemoakt sennen, wie wellen leewa Gott no ons Äbenbilt moaken. Aus Adam un Eva em Goaden sindjen deeden, dan entscheeden see sikj, dit Bilt twee to bräakjen un nich mea met Gott toop to sennen, nich mea met Gott eent to sennen. See entscheeden sikj, dit Bilt twee to bräakjen un leewa met irjent waut aundret sikj to identifieren. Un von dän Dach aun, aule Menschen, dee haben een tweejebroakenet Bilt von Gott. Nu, ons lat aula no Gott en dän Wajch, daut Gott ons haft soo jemoakt aus hee, oba wie haben een vebroakenet Bilt, waut doa nich mea krakjt no Gott sitt. Vestoh jie daut? Un et es wichtich, daut wie daut seenen, because wie motten, wan wie wellen weeten, en waut fa Wajch wie wausen wellen, dan mott wie weeten, wua wie han wausen wellen, waut es ons Plon, waut es ons Ziel, waut well wie met dit? Soo, wie haben dit Bilt tweejebroaken. Un wan doa een Dinkj kloa es en de Bibel, daut es dit. De Mensch es no Gott sien Äbenbilt jemoakt, nich Gott no dän Mensch sien Äbenbilt. Wan daut nich kloa jenuach wia, dan lot mie daut bloos noch eemol sajen, daut jie nich vejäten woaren. Menschen sent no Gott sien Äbenbilt jemoakt, nich Gott no dän Mensch sien Äbenbilt. Un von dän Dach aun, wua wie Gott sien Äbenbilt haben tweejebroaken en ons, dan läwen Menschen no äa Äbenbilt, nich no Gott sient. Un de Welt vesieekjt, un jie weeten goot, ekj bruk doa nich väl von vetalen. Soo aus de Welt sikj behaundlen deit, soo aus de Lenda sikj jachen doonen, soo aus Kjoakjen sikj wellen dootmoaken om sikj, un soo aus wie ons eenjemol behaundlen, daut sitt nich sea no Gott, daut sitt dolla no Tieren, aus daut no Gott sitt. Wie haben daut Äbenbilt Gottes tweejebroaken, perseenlich, aus Kjoakjen, because wie haben vejäten, wua wie han wausen wellen. Wie haben vejäten, wua wie wellen Erfolg em Läwen haben. Nu, wie sent en Gott sien Äbenbilt jemoakt un nich de aundre Wajch rom. Gott es nich en ons Äbenbilt jemoakt. Nu, de goode Norecht es, daut Gott es nich soon Gott, waut doa dan sikj een nieen Planet moaken, eene niee Welt moaken deit, un niee Menschen moaken deit, dan sajcht hee, dise oole Welt voll Menschen, dee woa ekj bloos loten gonen, dee woa ekj loten vedoawen un vekomen, sikj doa om sikj ombrinjen. Gott muak een tweeden Plon ooda een Plon B, wua hee sajcht, ekj woa daut fixen. Un wan Gott sajcht, hee woat irjentwaut fixen, dan deit Gott actually, plont hee doa no han, no irjentwaut fixen. Nich bloos plont hee daut, oba dee deit doa waut met, daut hee daut woat fixen. Un jie weeten goot, waut Gott deed. Toom dit Problem fixen un dit Bilt wada foadich moaken, dan schekjt hee sienen eejnen Sän. Gott schekjt sienen Sän opp dise Welt un daut woat hia jesajcht, daut es wuarom wie äwahaupt Wienachten fieren. Wie denkjen aun Jesus, wie denkjen aun waut Gott deed. Doa kjemt eene Tiet enne Jeschicht, wua de Messias kjemt, wua, un dit es daut Interessaunte von daut Bilt von Jesus. Jesus wia Gott, un dee entscheed sikj 100 Prozent en Menschenkjarpa to wonen, aus dee opp dise Welt wia. Soo hee wia gaunz Gott, un hee kjeem gaunz en een Menschenkjarpa nenn. Soo met dise twee Dinja, deed Jesus twee Dinja. Numma eent, dee wees ons met eemol, waut daut perfekte Äbenbilt Gottes wia. Dee wees ons Gott krakjt. Un ekj hab bloos een von väl de Varschen enne Bibel, waut daut kloa moaken, oba Kolossa 1 Varsch 15 sajcht, Christus likjent jeneiw Gott, dän wie nich seenen kjennen. Dee likjent krakjt Gott. Wan jie daut aundre Äwasatunk woaren läsen, dan see jie daut, daut es de Imprint, daut es de krakjta Image, ooda de 100 Prozent krakjta Äbenbilt von däm Voda. Soo, dee kjeem no dise Welt un dee wees ons met eemol een krakjtet Bilt von Gott, because wie hauden daut väajebroaken un Jesus kjeem ons daut trigj wiesen, waut daut sach. Nich bloos kjeem dee ons Gott wiesen, remember daut, wan de Jinja fruagen, wies ons mol dän Voda, dan sajcht Jesus bloos to de Jinja, jie haben mie aul lang jeseenen, jie sajen, jie haben dän Voda nich jeseenen, weet jie noch? Oba dee wees ons nich bloos dän Voda, dee wees ons uk, woo dän Mensch sach, wan de Mensch aun sien Bastet es. Dee wees ons, woo daut sach, wan de menschliche Sied een perfektet Äbenbilt von Gott es. Wan daut Bilt perfekt es. Un hee läwd en soon Kjarpa, one Sind, one Onjerajchtichkjeit, soo läwd hee opp dise Welt fa 33 Joa. Toom ons wiesen, woo daut sach, een perfektet Äbenbilt Gottes opp dise Welt to läwen. Opp eene Welt, wua aules twei es, opp eene Welt, wua aules voll Weedoag es, opp eene Welt, wua aules voll Onfräd es. Doa wees Jesus ons, woo to läwen. Nu, daut es Gott sien Ziel fa ons aus Menschen. Doawäajen saj wie aus Läwenskjoakj, daut es onse Mission, doa han to wausen. Nu, ekj weet, wan ekj dit Wuat bruk, daut wie wellen no Jesus wausen sennen, wie wellen Jesus aus ons eensja Motstock nämen sennen, wie wellen doa han komen, wua Jesus, soo aus daut aus Jesus opp dise Welt läwen deed, soo aus daut well wie läwen. Daut es actually, waut wie meenen met sajen, wie wellen wausen. Daut es, waut ons Symbol von wausen es, bloos dis arrow, dis Wiesa enne Hecht, waut doa sajcht, wie wellen doa han, ons Ziel es doa han to wausen, wua Jesus deed. Un ekj weet, daut es een grootet Mul voll Jesajcht, oba ekj well junt sajen, waut ekj doamet meen, because dit es sea, sea wichtich. En Efeesa, un ekj jleich, woo Paulus dit sajcht to de Efeesa, en Efeesa 4, Varsch 15. Un wan jie de Bibel enne Haunt läst, well ekj june Bibel enne Städ hinaunkjikjen, daut jie de Tekst un de Kontext läsen, oba daut sajcht et dit en Efeesa 4, Varsch 15. Paulus sajcht to de Gleubje, to de Wadajebuarne en Efesus, dee sajcht, wie motten en eenen leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden, un wie motten en aules oppwausen, daut es ons Wuat von wausen. Wie motten en aules oppwausen un Christus änlich woaren, dee ons Haupt es. Dee sajcht, en aules mott wie oppwausen un soo woaren aus Jesus. Nu, wie weeten, Jesus es een sea, sea, sea huaga Motstock. Un ekj hop, wie weeten daut, oba nu aul, daut Jesus sajcht, hee es de Woarheit. Daut meent, daut hee es dee, no wäm aules saul enjestalt en daut Läwen un buta daut Läwen. Jesus es de hechste un de jratste Mot. Nu, by the way, Jesus es bäta aus Moses. Dee es bäta aus wan Daniel mank de Leiwen wia, un dee es bäta aus dän siene Frind em Owen wieren, un dee es bäta aus David. Jesus es bäta aus aul daut. Jesus es de gaunz hechste Mot. Dee es bäta aus Paulus, dee es bäta aus irjentwäa von de Bibelschriewa. Jesus wia bäta. Hee es de eensje Woarheit, wua aules mott no enjestalt. Un wan du nich weetst, wua dien Läwen no han stalen, kjikj bloos no Jesus, because daut es daut perfekte Äbenbilt von Gott, waut Gott die aum Aunfank haud wullt moaken ooda muak, un du brukst et twee. Soo, hee es de hechste Motstock. Hee es de hechste Motstock. Un de groote Froag es eensjemol, woo de Welt, nich? Wua wie bie to komen, oba daut es waut dee sajcht. Dee sajcht, dit es ons latstet, dit es ons jratstet Ziel. Wie wellen oppwausen en aules. Wie motten en aules oppwausen un Christus änlich woaren. Änlich meent äwareen. Wie woaren met Jesus äwareen woaren. Wan wie daut doonen, dan ha wie daut Bilt, waut wie fa jemoakt wieren. Horcht, waut dee to de Korinta sajcht. Un ekj weet nich, aus jie ever de Korintabreef läsen, oba jie sellen noch mol. De Korinta, daut sent een bät soone Menschen aus wie kjanen. Nich soo aus wie selfst sent, oba soo aus onse Nobasch emma sent, nich? De Korinta wieren soone Menschen, dee sagen een bät dolla no Tieren aus no Gott sien Äbenbilt. Opp iernst, wan jie Korinta läsen, dee deeden stupid Dinja. Un dee wieren doano Christen, dee hauden en Jesus äaren Gloowen aunjenomen. Oba dan met eemol dan funk eena aun Paulus aun to jleewen un eena aun Apollos un dee streeden sikj un jachten sikj emma. Oba to dee sajcht Paulus es dit, un ekj well han, jie sellen daut läsen, wiels dit sea, sea deep. Paulus sajcht to de Korinta es dit: Oba nu es de Dakj von onse Uagen jenomen, sajcht hee, un wie seenen dän Herrn siene Harlichkjeit. Un ekj jleich daut emma wada, wan de Apostel, wan de Jinja von Jesus vetalen, dan räden dee von glory, dee räden von de Harlichkjeit. Wan dee Jesus seenen em Jesecht, dan seenen dee de Harlichkjeit, waut doa nich uttospräakjen es. Soo, dee sajcht, nu es de Dakj von ons Kopp wajchjenomen, un nu seenen wie Jesus siene, ooda dän Herrn siene Harlichkjeit. Wie seenen dän siene glory. Soo, dee vetalt von Jesus, right? Dan jeft hee een Biespel un sajcht hee, daut es soo, aus wan wie en een Spieejel nenkjikjen un siene Harlichkjeit ons harlicha un harlicha moakt. Ekj docht, daut wia Jesus, oba nu vetalt hee von ons. Oba dan vetalt hee wada von Jesus siene Harlichkjeit. Kjenn jie seenen, woo derchenaunda daut es? Daut mott een Stekj en disen Varsch wada kjrieen. Dee sajcht, de Dakj es von onse Uagen wajchjenomen. Un nu seenen wie Gott siene Harlichkjeit. Jesus siene Harlichkjeit. Soo, wie seenen Jesus. Un dan sajcht hee, woo daut, nee, jeft een Biespel, dan sajcht hee, dit es waut daut es. Daut es, wan ekj un du wudden en een Spieejel nenkjikjen aus Christen. Right? Oba dee vetalt von Jesus. Waut, wan ekj en een Spieejel nenkjikj, ekj kaun Tokayo seenen, ekj kaun mie seenen, nich? Nich Jesus, nich? Ooda kaust du met eemol Jesus seenen, wan du en een Spieejel nenkjikjst? Because dee vetalt von Jesus siene Harlichkjeit. Dan sajcht hee, wan du en een Spieejel nenkjikjst, dan kaust du seenen, woo Gott siene Harlichkjeit bäta un bäta un bäta woat. Soo, en aundre Wieed, waut hee hia sajcht, daut es, daut dee sitt actually no Jesus. Un nich bloos sitt dee no Jesus, oba daut sitt schmacka un schmacka un schmacka, soo aus du ella woascht, soo aus du wausen deist. Because ons Ziel es, daut wie wellen dolla wausen, dolla no Jesus loten. Un ekj weet sea goot, dan kjenn wie hastich sajen, okay, Jesus haud nich sea väl Jelt un Jesus haud soone Kjleeda un Jesus, wie weeten goanich, waut fa Kjleeda Jesus haud. Wie weeten goanich, woo oam Jesus wia. Wie weeten uk goanich, waut fa Musikj dee horchen deed. Wie weeten goanich, waut fa Jittoa dee spälen deed. Wie weeten goanich, waut dee aun Sindachsmorjes enne Kjoakj deed. Right? Oba wie weeten vedolt goot, woo dee läwen deed. Woo dee met de Sind omjinkj, woo dee de relijeese Menschen vestunt un säd, jie kjennen daut nich wieda doonen. Wie weeten, woo Jesus läwen deed. Un wan du west han, dee saul dolla no daut loten, fa waut Gott die aum Aunfank moaken deed, dan woascht du aum Aunfank no Jesus to kjikjen un sajen, ah, sitt mie no daut. Daut moakt die goanich to een Gleewja ooda een Onjleewja, because ekj räd to Christen. Dän Gloowen ha wie aunjenomen, oba nu enda wie ons Charakta, Dach bie Dach bie Dach. Un wan wie en Spieejel nenkjikjen jieda Dach, dan met eemol seenen wie, woo Gott siene Harlichkjeit wausen deit. Woo väl bäta dit Bilt jiedet Mol sitt. Un woo die Moot moakt, daut noch mol eenmol to doonen. En Spieejel dan kaun seenen, woo schmock dee sitt. Ooda at least, woo harlich dee sitt, daut du Gott sien Kjint best. Un du stalst die no Jesus sien Läwen aun, sien Charakta. Nu, wie sent en Gott sien Äbenbilt jemoakt, nich Gott en ons. Un daut brukt goanich sea väl Weisheit, dit uttofinjen. Horch bloos mol soo eefach aus du kaust. Christus es Gott, nich du un ekj. Jesus es Gott. Un Christen, dee sellen no Christus loten. Wan du 5 Joa best, dan kaust du daut goot utfinjen, du selfst. Jesus es daut Haupt, wie sent sien Kjarpa. Jesus sien Kjarpa, läwendja Kjarpa von de Welt, aus eene Kjoakj. Wan wie wellen weeten, waut wie aus eene Kjoakj sellen doonen ooda woo wie sellen loten, dan kjikj bloos no Jesus, because wie sent Jesus sien Kjarpa. Kjikj mol, waut hee deed, kjikj mol, waut hee haundlen deed, kjikj mol, waut hee läwen deed, kjikj mol, waut hee vetalen deed, kjikj mol, waut hee deed, de oame Junges äare schietje Feet wauschen. Waut emma daut en ons Kontext meent. Dis Charakta, daut es dee, von waut wie vetalen, wan wie sajen, wie wellen wausen. Nu, daut brukt nich rocket science toom utfinjen. Daut es sea, sea eefach utjefungen. Ekj woa respakjtvoll dit sajen, oba Ekj kaun doa nich von loos, because Jesus deed daut sea, sea, sea met Fliet. Dee saut met väle Sinda rom dän Desch aun, dee leewd dee, dee vejeef dee, dee halpt dee. Oba wan hee jäajen relijeese Menschen stunt, dan wia Jesus grulich sea, sea dries. Un ekj hab uk sea Angst, jäajen Relijoon to räden, krakjt wäajen daut, because wan wie wellen no Jesus luten, dan woa wie uk Relijoon loten bloos wajchkomen. Oba relijeese Menschen, woo mott ekj dit sajen? Relijeese Menschen, un ekj räd nich bloos von de Welt, because wie weeten goot, daut de Welt moakt Gott no äa Äbenbilt. Dee kjennen aules doonen, waut dee wellen, un dan doonen dee daut sajen, daut es okay met Gott. Wie wellen ons Dinkj doonen, un Gott sien Bilt doa nopp backen un sajen, Gott es okay doamet. Oba nich bloos daut de Welt daut, Relijoon deit daut väl dolla. Doa es kjeena unja dise Sonn, wäa Gott sien Bilt soo beschmutzt haft aus Relijoon. Because aus Relijoon, de relijeese Menschen haben opp dise Welt aul väl Schoden jedonen. Dee haben Dusende, dee haben Millionen Menschen doot jemoakt. Un dan haben dee emma jesajcht, wie doonen daut en Gott sien Nomen. Vesto jie, waut ekj saj? Aule Crusades, waut wie, wan jie Jeschicht kjanen, woo jämalich sea väl Menschen un Kjinja, dee haben bloos en kolet Bloot doot jemoakt. Un dan säden dee emma, Gott, wie doonen daut en Gott sien Nomen. Soo, Relijoon deit Gott en äa Äbenbilt moaken, enne Städ sikj no Gott sien Äbenbilt moaken. Vesto jie? Dee doonen waut emma dee wellen. Dee moaken sikj een poa Dinja, waut de Menschen Räajlen sent. Un dan brinjen see Gott sien Bilt opp un sajen, dit es Gott. Daut es wuarom de Welt nich well no Jesus komen, because dee jleewen, dit es waut Jesus es. Un daut es een jewaultich sea wichtjet Dinkj, waut wie motten lieren. Relijoon moakt Gott no Menschen äa Äbenbilt. Oba Jesus moakt Menschen no Gott sien Äbenbilt. Un wan du west de gaunz baste Version von die sennen, waut emma du best, un aus du een Voda best, aus du eene Mame best, aus du een Maun to diene Fru best, eene Fru to dienen Maun best, aus du een Businessmaun best, ooda waut emma du best, du best de gaunz baste Version von die selfst, wan du no Jesus likjst, because dan best du en Gott sien Äbenbilt, du sitst schmock, un du hast Values, waut du no Jesus likjst, daut schauft. Nu, de groote Froag es eenjemol, woo, nich? Woo de Jama es dit äwahaupt mäajlich? Because daut es de Froag, met waut wie to stonen komen. Jesus, ekj meen, wie wellen nich mol proowen Paulus to sennen, because waut dee aules deed, woa wie niemols kjrieen, nich? Nu sell wie noch väl hecha komen, Jesus sien Motstock nofoljen. Oba hia es de goode Norecht. Jesus es nich bloos ons Motstock. Jesus es uk de Krauft en die bennen, woone die aules jeft, waut du brukst, toom doa hankomen. Un daut goode Dinkj es nich bloos, motst du doa hankomen, wua Jesus kjemt. Jesus kjemt rauf no die, wua du best. Toom met die toop gonen un die toop waundlen. Nich bloos es Jesus de Motstock un de Krauft en die, toom die daut mäajlich moaken, oba ekj well soo wiet gonen, aus to die to sajen, daut Jesus es uk de Jnod, toom die perfekt moaken, wan du daut selfst nich kaust. Un daut es daut Harliche, daut es de Glory, daut es daut Schmocke von ons aun Jesus hoolen enne Städ aun dit. Nu, ekj jleich waut Paulus sajcht to de Filippa. Un ekj well dän Varsch uk väaläsen, wan ons fält met Hopninj, nich? Wan wie wellen soo loten aus Jesus. Oba horcht waut Paulus sajcht en Filippa 1 Varsch 6. Paulus sajcht: "Ekj hab doaraun goode Hopninj." Un ekj jleich daut, because hee sajcht: "Ekj hab doaraun goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, dee woat et uk foadich moaken, bat aun Jesus Christus sien Dach." Kaun ekj daut noch eemol met junt läsen? Dit rät to de Christen. Dit rät to soone Menschen, waut Jesus sien Opfa haben aunjenomen. Daut volkomne Opfa, wua nuscht brukt to jedonen. Dit haft hee jeschräwen to soone Menschen, waut doa wausen wellen en äa Charakta un dolla no Jesus loten. Dee sajcht: "Ekj hab doaraun goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, dee woat et uk foadich moaken, bat aun Jesus Christus sien Dach." Nu, daut hieet sikj no een Jeraka, nich? Wäa woat et doonen? Wäa woat et foadich moaken, daut du doa hankomen woascht, wua Jesus well han, Jesus han? Wäa woat sikj doa kjemmren, daut du woascht wausen? Nu, wie weeten goot, daut wie kjennen nich bloos em Bad bliewen, wie kjennen nich bloos hucken, wie kjennen nich bloos jleewen un seenen, waut aules passieren. Wie motten Jesus aus ons Motstock nämen, wan wie wellen wua han wausen. Oba wie motten doaraun denkjen, daut Wausen haft väl mea met to doonen, met die aun Jesus länen un am loten dien Läwen formen un transformieren, Enne Städ bloos rakren un rakren, toom irjentwoo hankomen, wua du west sennen. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Wausen haft väl mea met to doonen, met die aun Jesus lieren. Wan jie mie daut nich jleewen wellen, dan läst Johanes 15. Doa es daut soo eefach aus daut brukt sennen. Because wie Menschen, wan wie wausen wellen, wie proowen emma Frucht to brinjen. Wie proowen een sea feina Voda to sennen, un opp een Dach es die schod, daut du diene Kjinja hast jegrunzt, ooda wie wellen een sea feina Maun sennen to onse Fru, un opp een Dach es die schod, daut du diene Fru nich hast bat aum Doot jeleeft, ooda wie wellen sea feine Frues sennen, wie wellen aul dise Dinja fein sennen, un wie proowen Frucht to haben, oba wie vejäten, daut Johanes 15 sajcht, onse eensje Oppgow es bloos aun dän Staum to bliewen. Jesus es de Boom, wie sent de Ranken. Un wan wie aun dän Staum bliewen, dee sajcht nich, dan woa jie mau rakren toom goode Frucht brinjen, dan sajcht hee, dan woa jie väl Frucht brinjen. Wausen haft väl mea met to doonen, met die aun Jesus lieren, met diene Uagen aun Jesus hoolen, met Jesus toop waundlen, met am toop en Jemeenschoft sennen, kjikjen waut hee deed, kjikjen waut hee säd, kjikjen waut hee deed, kjikjen waut hee leewd, kjikjen waut hee vejäwen deed. Un opp een Dach, ooda opp een Joa, dan mott eena woat trigjkjikjen un sajen: "My goodness, ekj hab jewossen von wua ekj mol wia." Un ekj hop, wie doonen. Ekj hop, wie kjikjen noch mol äwa onse Schulla un sajen: "Wie sent wua hanjekomen." Oba ekj well bloos noch eemol kloa moaken, wie sent bloos dan wua hanjekomen, wan ons Läwen dolla no Jesus likjent. Un hia es wuarom. Jesus es daut perfekte Äbenbilt von däm Voda. Wan ons no Jesus sitt, dan sitt ons no Gott. Un daut wia Gott sien originala Plon von Aunfank aun, daut dee wudden no Gott loten. Een foadjet Bilt von Gott wiesen to dise Welt. Een foadjet Bilt wiesen von dise Welt. Un wie kjennen ons doot schaufen, ooda wie kjennen rakren ons Läwen lang un proowen un proowen. Wan wie ons nich lieren aun Jesus to lieren, dan woat et sea schwierich sennen to wausen. Un soo, wan du west de baste Version von die sennen, de baste Oat von die selfst sennen, dan kjikj mol no Jesus. Wan du west weeten, woo een Voda to sennen, dan kjikj mol no Jesus. Woo dee dän Elsten uk dän Jinjsten sien behaundlen deed. Wan du west weeten, woo een gooda Maun to sennen to diene Fru, dan kjikj mol, woo Jesus sikj to siene Brut oppstalen deed. Waut emma du west sennen en dit Läwen, een gooda Wieet sennen, een gooda Deena sennen, waut emma du west sennen, kjikj bloos mol no Jesus. Nu näakjstet Mol, wan du dit Symbol sitst, ooda ons Symbol sitst von wausen, ekj hop, du woascht een poa Dinja aun denkjen. Un eent es daut, dit haft nich to doonen met die ne Lada buen no Gott. Daut es nich, waut wie sajen. Okay? Dit hab wie nu doa hanjeschräwen, aus daut wie jleewen hanschriewen. Dit räd wie to jleewje Menschen, daut wie wellen discipling, wie wellen Menschen moaken, waut no Jesus loten. Un jie weeten sea goot, wan wie opp iernst honest wudden sennen, Kjoakjen, dee strugglen met dit. Kjoakjen strugglen met Gott no äa Äbenbilt to moaken. Weet jie, waut daut weet? 'Cause aus du nu wua von eene lokale Kjoakj du foascht, du nu finjst du Gott en eenen besondren Wajch. Un eenje lokale Kjoakjen, wan du dan Sindach zemorjes nenkjemst, dan hast du een sea läwendja, willa, schaftja Gott. Dan foascht du en eene aundre Kjoakj aun Sindach zemorjes un daut es een grulich sea iernsta Gott, waut doa nich mol kaun lud sennen. Un dee mott emma jlikj sennen. Un dee pausst emma opp, waut du woascht orrajcht doonen. Un nich bloos molen dee Gott soo daut väa, oba dee woaren grunzen äwa jane, waut Gott aundasch väamolen. Un jane grunzen äwa daut Gott disen Wajch väamolen doonen. Un soo, wie haben Gott no ons Äbenbilt enjestalt. Nu woo wie daut jlikjen, soo aus daut hab wie jesajcht, Gott sitt. How about wie wudden daut endren? En jieda Kjoakj woat bloos mol no Jesus kjikjen, de eensje, de volkomne Woarheit. Un aus wie dan wellen een luden Gottesdeenst haben un de aundre nich, that's okay. Wie rechten ons nich no Styles, wie rechten ons no daut Hoat un dän Charakta. Aus du nu west Drums brucken ooda nich, that's okay. Wie woaren nich dee rechten, waut dee nich doonen, to waut? Wie sent nich opp dise Welt hanjesat toom rechten. Wie sent hia hanjesat toom aundre Kjoakjen säajnen. Oba wie woaren no Jesus kjikjen, waut en sien Hoat wia. Wie woaren Sinda soo daut behaundlen aus Jesus deed. Wie woaren de Kjoakj soo daut behaundlen aus Jesus deed. Wie woaren de Welt buta onse Wenj soo daut behaundlen aus Jesus deed. Ekj wunda, waut daut wudd loten. Ekj wunda, waut doa wudd rutkomen. Un ekj well een mea Dinkj doa nenschmieten, un daut es sea wichtich, un daut es, doa sent kjeene Shortcuts toom wausen fa die. Wie wudden sea jieren jlikj noch mol dit ooda dit ooda dit Dinkj ooda fief Punkten to haben, wua wie bosich wausen. Doa sent twee Dinja wichtich, wan du denkjst aun wausen. Numma eent es, du kaust daut nich en eene korte Tiet doonen. Wan Paulus sajcht eefach, daut kaun bat aun dän Dach dieren, waut Jesus trigjkjemt. Ooda dee sajcht, Jesus woat sikj dan kjemmren, daut daut Woakj woat foadich woaren, waut Jesus trigjkjemt. Een Dach woat dee krakjt no Jesus loten. Oba du woascht sea goot mäajlich motten een gaunzet Läwen lang luren. Un Jesus woat dien Charakta formen. Ekj saj nich diene Erleesunk, dee es aul foadich. Ekj saj, dee woat dien Charakta formen. Daut tweede Dinkj, waut du motst vestonen, es, du kaust daut nich auleen. Un ekj räd actually von Menschen, wie sent nich jemoakt om auleen wausen. Kjeena es. Krakjt soo goot aus, wie hauden hia een poa kjliene Kjinja bowen. Wan de Mames un Papes äare Kjinja wudden ieescht wua han lajen gonen un doa fuat gonen un sajen, dee wudden aul wausen, daut wudd kjeenmol passieren. Dee wudden doa stoawen. Dee wudden nich wausen kjennen. Du un ekj kjennen bloos dan wausen, wan wie met Jesus sien Kjarpa toop wausen. Un daut es wuarom, un ekj well jeneiw sennen, woo ekj met dit omgo, oba wie aus Läwenskjoakj kjennen sea väl un wie wellen daut perseenlich moaken. Wie komen hia sindachsmorjes toop, eene gaunze Grupp Menschen, wie wellen celebrieren, wie wellen Gott lowen un danken, priesen. Un dise Events sent wundavoll, un wie wellen dee wieda doonen. Oba wie aun ons väajenome, wie wellen Läwensgruppen haben, wua jieda eena kaun perseenlich sennen. Un wan du nich Poat von eene Läwensgrupp best, wie wellen nich sajen, du best een Domm, du kaust hia nich hankomen. Wie wellen die nich mol moaken daut doonen. Oba wie wudden die enloden. Wan du west wausen, wan du west wausen, dan woascht du motten, wan du west dien Charakta bilden, daut kaust du nich auleen. Dan kaust du uk eene Bibel kjeepen, ieescht en de Wiltnis gonen, fa de äwaje Poat von dien Läwen läsen un bäden. Du kaust nich wausen, daut es daut. Wie sent jemoakt om to wausen. Wie sent jemoakt om perseenlich sennen. Wie sent jemoakt om wausen met Jesus sien Kjarpa toop. Een Jlieet auleen kaun nich wausen. Wie motten toop doonen. Un soo dee von junt, waut doa en Gruppen irjentwua sent, un wie freien ons sea, daut kjennen dree Persoonen sennen, ooda 10, ooda waut emma. Oba wie wudden junt Moot moaken, uk dee von junt, waut online horchen. Un soo es daut sea wichtich, un doa sent mea un mea, waut doa dit froagen, onse Bläda, waut wie rutjäwen, toom aule Wäakj en june Läwensgruppen doonen. Doa sent väle Menschen, waut sikj doa bekjieren, wiet auf. Oba wie doonen sea weinich discipling, ooda Menschen halpen to wausen. Un wua emma du best, von wua emma du kjemst, froag ons no dise Bläda, froag ons Läwensgrupp Pastor no dise Bläda. Un dan kjenn jie doa, wua jie sent, met een poa Couples ooda een poa Persoonen toopkomen un eene Grupp moaken, wua jie kjennen wausen un toonämen. Daut es sea wichtich, daut wie wausen. Daut es eene Mission, waut wie haben. Un wie sent sea hinjaraun doano. Soo, wäarent daut Worship Team nopp kjemt, wudd ekj junt jlikj eene latste Froag to froagen. Wan wie dit Poat von onse Mission wudden actually iernst nämen. Jesus säd to ons dit. Hee säd nich bloos to ons, wie sellen, aus Jesus em Himmel fua. Remember, waut hee säd? Got en de gaunze Welt nenn daut Wuat. Hee säd nich bloos de goode Norecht prädjen to aule Nationen, bat aum Enj von de Welt. Hee säd uk, wie sellen dee to Jinja moaken. Daut meent nich onse Jinja. Daut meent nich onbedinjt bloos Läwenskjoakj äare Jinja. Daut meent Jesus siene Jinja. Jesus well haben, wie sellen dee siene Jinja moaken. Okay? Daut daut Evangelium brinjt, daut dee woaren jleewen, oba dan dee halpen to wausen, daut dee woaren jieda Dach dolla soo loten aus Jesus. Because wan wie daut woaren doonen, du hast hia, daut wie wellen no Jesus loten, wie haben kjeene Idee, waut eene Kjoakj woat bekomen, wie haben kjeene Idee, waut dise Welt woat bekomen. Onse Kolonie, onse Oabeitsstäden, wie haben kjeene Idee, woo bosich sikj de goode Norecht woat vespreeden, wan wie nich bloos daut Evangelium brochten, oba wie wudden Menschen halpen, no Jesus to loten, daut dee kunnen gonen, daut wie aula kunnen gonen.